No na, hlawv ntses los na. Hlawv tau ib ntaj tag na. Taws ceg hlob nws zoo thiab, kub hnyiab heev. Peb noj muaj tshaj na, tuaj nram hav dej no. Txawm pem tsev los, mus txog tsev lawm cia lawv noj xwb. Ib noj tsis tshua theev na yom. Tuaj noj nram no xwb ntag. Tim no, ua qhov ua thawj tseem ciaj os cov yawg. Muaj lub ib npog no. Nyob kiag pem lub no xwb na. Ib txaj dej ko kuv haus tso los. Yuav ua tsawg raj na? Rag peb rag leej rag no li. Hlob mam ua peb noj na, seb tsawg raj na. Ob raj, ib raj ntses ua iab, ib raj mas phais cov ntses, ntses qau Hmoob. Ntses qau Hmoob. Koj tus loj poob nrad, dawb paug poob nrad. Qau no nws tseem ciaj ciaj. Cov pawg kuv thau rau pem neb tuaj. Keem ua peb noj, keem ncu tsis qab muab cov txhuam zeb ua quav iab tsis laj phais. Iab no na. Peb tsis phais kws peb noj ntses hav dej na. Sib cog nrog peb noj na. Mas peb tseem hlawv qhov no mus peb tseem tau ntau tshaj no thiab. Peb hlawv qhov no mus pem mas. Khaws koj niag kab mas kuv, koj ntshai kab thiab. Ua, nws ko kuv ntshai thiab thiab na. Kuv khaws taws khaws ntau dhau. Nej pom xis cov no. Hais qab kawg cov. Qab kawg xwb peb tsis noj, peb noj ncauj kawm xwb. Kom muab koj ntses pov no qhov no tsis qab yog. Tsu tom ntej tau. Mus tag cov kua qab, tshuav cov kua tsis qab. Peb ncu cov ntses dawb me no mas noj kuv iab mas tsis phem ntses na. Ntev lawm noj ntses quav iab teb. Koj sim ua niag poob hauv thiab. Cas ntses qav ko tseem ciaj tsam sub os. Ploov pas dej thiab tes. Koj me xaiv ntses. Cov ntses leev mas laj phais mas tsis phais noj tsis tau quav thiab. Yuav xaiv cov no mas paub no, cov no mas phais phais quav. Mas kuv khaws koj seb. Cov niag txhuam zeb koj huv ni. Txhuam zeb cov tuaj. Cov lo zeb, cov ntses lo zeb no txiv hluas puas yog? Cov koj thiab cov ib huv. Cov zoo. Kuv paub cov xawv. Tsis nqa tso tuaj. Kab tau twb loj loj. Kab twg thiab? Kab. Keem, kab ib xwb. Tau yuav li ko. Keem noj quav iab koj qab kawg. Kuv xav tsuj dawb no. Npaum no tau tsaus ne. Ua qhov no. Ob tug thiab. Tas cov dawb me. Ua ib lub ntxiv thiab na. Noj qhov yooj yim na. Tam sim no ib tag hmo lawm na. Yim sij, yim sij thaum mas hlawv noj pem. Noj mov tsis tsau mas hlawv tsis tau kiag na. Cov no huv kuv hais. Khaws ua kom noj na. Tseem tshuav npaum li qhov nws noj no mus tsev na. Cov ntses nyiaj no noj puas tau quav? Tsis tau. Qhov muag ntsuab. Noj qhov muag ntsuab. Cov txhuam zeb no kuj qab kawg. Puas yog? Koj saib ntses kub. Ua ntses pob txha, ntses daj tej li koj xwb txhob noj. Kuv tsis tag siab kiag na nkawd na. Khaws ob tug ntses no kom muaj tshaj. Noj tiag na hmo no. Lawv nej tsis nqa npias tuaj, lawv tsis nqa npias tuaj. Yog muaj npias mas tseem yuav qaug tsam ib pliag. Tsam dab ntub hais yam. Tom ntej na. Sab tom no. Phais na, phais ntses. Hmo no noj kom qab xwb li ntag na. Rau ib qho kom puv tsawv. Vem no tab tom yuav muab cov ntses coj mus hau. Ib qho cub lub vem no cig loj thej na. Ib sab muab ntses tau muab daw rau na. Tus mas tus ntag. Tsis yuav taub hau ntag. Taub hau, yog mus tsev mas yuav tab noj no laj tsev, noj yooj yim xwb. Tsis nyob, noj qhov yooj yim xwb na. Hlawv kiag txog nram ib xum plhub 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 yog koj. Twb ya zawm. Xuas tib teg. Heev heev na, tes na, ntses cuv riam. Saib na, tseem muab tseg tus ntxiv thiab. Teem kiag pob zeb. Ua txawv tshaj. Thab nyob qab txiav thiab. Peb phais mas peb noj ntses dej mas tsis tshua huv los nej lam thoob kam lub. Zam txim. Rau ntuj thiab peb maj thiab. Maj thiab na. Noj li ko ntag. Tshuav ib qau na. Koj qau ko dim. Dim tiag. Dim qau pab thaj zoo koj. Tuag lauj, ua yus dim kiag lauj. Ua yog lub taub hau xwb. Taub hau li, taub hau no tiag. Wb li ntag. Tau noj thiab. Tshuav ib niag phub tim no. Cov ko noj tau quav iab na. Koj mam nqa lawv qab kuj tau mas. Hauv dej, qhov dej qab no na. Dej kiag na. Laib tiag no, lub ntsis no. Cov raj no muaj qaub liaj noj thiaj qab hos. Li ploog lawm. Xwb na, ob raj li ploog no na. Siab ntev tos ib pliag mam li thaij xwb na. Noj kiag na. Nrog peb sawv daws noj na. Tsis ntshai, tsis ntshai. Peb no peb thoob tas rau na. Mus, ntses dej soj. Noj mam de. Noj. Kua ntej tso. Muaj ib qho ua iab tshaj plaws. Qab tas. Qab tas. Muaj dab tsi tiag no yog lub qhov kua ko. Mas mas sib ntsib, haus tas. Mas mas. No tsis hlub. No. Txog tsev tsis qab yom. Muab hau kua nram ko los. Laub kiag no, ib iab teeb hau. Laub kiag rag qaub qaub na. Mam siab ntev ntev no na, nqhis dhau. Muaj qab dhau. Qab dhau. Kuv noj yav ntses, ntses qau pov thawj. Noj qau pov thawj. Tso ko. Ntses qab tag. Tau. Qab dhau. Siab ntev, tos noj tas tso mam rov qab thaij dua. Qab dhau, qhis dhau, saib tsis tau kiag. Noj kiag hmo tiav log lawm, mus na. yuav mus tom ntej no seb puas ntsib dab tsi na. Peb los muab tuav coj los saib na. Ib tag hmo na. Lawv muab hlawv ua ntej na. Peb lawv qab xwb peb tau tsawg xwb. Txaus nkaus noj ib pluag. Txog yeej tias koj niam tau sawv los tsev ntseg. Koj txiv kuv tsev koj tus ntej ho. Ua kawg li, muab yog koj paub yeem muab lub. Muab. Cov loj no cia, ob tug no muab pav rau ob koom, ob tug no pav rau ob koom xwb, ob tug loj, ob tug pav ob tug, ob tug ntses nab. Ob tug koj mam li pav ob koom xwb. Tus no loj mas tus no rau ob tug qhov pob thawj xwb. Neb nyiam qhov twg neb khaws. Khaws qhov twg? Ob phooj ntses leev li ko kuv tsis theej cov qhov phooj. Thiab mas cov ntses leev ntshe laj tseem heev. Leev mas laj ntag, txog poj niam me ntsis yws ntag, ntses leev na. Xwb xwb. Tau cov leev loj kawg thiab, twb peb qab teev peb kuj tau los yog hlawv, yog ib muaj ntshe tsis pom ib tug. Hlawv txhom. Cuab ntshe peb puas tau npaum no npaum qhov no. Cuab thiab tua xuas riam tua na. Tua mas haj ntshe haj tsis pom ib qho me. Qhov pob thawj yuav khiav na. Lawv muab lub npe no qhov twg los rau tus ntses ko thiab. Thaum ub lawv pom Hmoob pob thawj qau dub no, pas tas ib tug keem no. Ua yog tsis pom ib tug keem li ntawd. Ib tug keem twg dai. Xa riam rau, riam xa rau. Ncaj tshaj plaws. Tag nrho na. Tau kiag. Qab tshaj plaws, yog ntses ntxim qab xwb na. Qwj ne, qwj tes muab ntim kiag hnab rau koj xwb. Koj tsis yuav? Koj ib ob lub. Kav tsij khaws, kav tsij khaws kiag. Mus txog tsis muaj ib tug noj. Twb vom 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 li de los tsis tau kiag. Tsis muaj hnab mas no na no. Yawm qhov no xwb. Qhov no xwb. Yawm.